uzofika emathole eBuffalo City usifumane. Sinabe kakhulu Nsundu. Nsundu namhlanje asiqale into intsha. Yes. Siqhubeleka nezolo. Ayawukhumbula kaloku amafama into babesisithi kukho ingxaki ezithi gqikhaphu ingakumbi njengoba kuqala kwihlobo. Yes. And ziyaqhubeleka zihambe nehlobo deske kuyongena ukwindla. Now kubalulekile ke into kokuba sizibize nganye futhi singangqami ukuqhubeleka okukwethu nazo. Yes. Singangazigqibi futhi namhlanje ngoba intsimi le inkulu noxa abavuni bekhona kodwa bambalwa. Nexesha alincedisani nathi. Yes. So kuyanyanzeleka ke intoba simane siqhawula sithi namhlanje siqhubile. Nsundu kakhulu ndifuna ke siphinde siqhubeleke sithethe ngezifo ezenziwa ngamakhalane. Uyabona ke xa uzothetha ngezifo ezenziwa ngamakhalane funeke uqale uthethe ngekhalane. Eli ixesha sikulo mfama ndifuna uthi usemfazweni. Imfazwe ke eliwa nguwe uyilwa namakhalane. Yes. Inkomo kaloku igusha ibhokhwe zona ngokukamdali wathi liliso lomnikazi wazo eliyakwazi ukuzijonga. Yeah. So ithetha ukuthi zona azikwazi ukuzilwela ngaphandle intoba ibe nguwe wena mnikazi wazo othatha izikweqe uthi nothi ngezam endizifuyileyo wena khalane udlalele kuzo. Ndifuna ke sicacise Nsundu into kokuba ngeli xesha bekusebusika besingawaboni amakhalane. Yeah. Ayithethi ukuthi akekho amakhalane ebusika. Zikhona inhlobo zamakhalane ezikhona ebusika kodwa ngenxa yemeko yengqele nawo lawo amakhalane akhona ebusika ambalwa. Uyawufika ke elambele pha enkomeni. Ufika uba ngathi tyheni lilo eli kodwa alibonakali ngathi liyaphila. Uyaphila uphopho. Qha ubethwa zimeko zexesha elo. Yes. Kodwa kungathwasa ihlobo. Ubukuyivela into kuthiwa kukhonya nomofu. Lonke uhlobo lwekhalane once kuthwasa ihlobo abuya abelapha amakhalane. But eyona nto ndifuna kuyitsho ke Nsundu into ethi esona siqalo sawo ukuqalisa ukuvela. Yes. Ukuya ekubeni ezokuqaka kungeli xesha kuqala ukuthwasa ihlobo. And obona buchule ke bokuba ukuze uyilwe ngokuyimpumelelo lemfazo. Yes. Qinisekisa intoba awupholanga ngoku. Lelona xesha kanye othatha izikweqe ulwe nalo olutshaba. Ngoba ukuba uzothi wena hayi asaqala. Noko mna ndasukuma xa sekupha koNovember December. Hayi uba ungayipasa ndingathi unethamsanqa. Ngoba ngeliya ixesha sekuzele nala ebengabantwana ngela xesha bekuqalwa. Yeah. Sele ngoku kuzala onina kuzala abantwana kuzala abazukulwana. Uyeke ngela xesha ibisengonina bodwa kukulwa intoba makungabikho bantwana babo kudeske kubekho abazukulwana. Yiloo nto ke sithi ukulwa amakhalane lelona xesha ngoku oma uqale ngalo ukuqinisekiswa kuloo ndawo ukuyo amakhalane ayonto iza kunixaka. Ndiyayiqonda ke Nsundu umuntu efuye kwakhe sibe sidlisela emadlelweni kawonke wonke. Yes. Kodwa ke kubalulekile abahlali mabayazi into kokuba utshaba phakathi kweentshaba ezigqiba imfuyo likhalane. And ukuba ngaba siyayazi intoba imfuyo yibhanki yethu indyebo yethu asinawuvuma kaloku into kokuba sithi ngokuhlukana ukuhlala soyiswe kukulwa into efanele uba siyayidibanela ibe isidibanisa yona xa seyifikile izokusibetha. Yiloo nto ifuna ke intoba abahlali mabayazi intoba noba bebengathethisani lixesha loba mabathethisane ngoku ngokwedrip ukusa inkomo igusha ibhokhwe kwindawo ekuditshelwa kuzo. Lelona xesha ekufuneka mabancokole bakwazi ukululwa olutshaba. Yes. Now msasazi ke kubalulekile okwesibini umfuyi makalazi uhlobo lwekhalane elukhona endaweni yakhe. Isenoba luhlobo linye isenoba zinhlobo ngeentlobo zamakhalane ezikhona kuloo ndawo ukuyo. Ibaluleke apha le nto Nsundu. Yes.
ukwazi kwakho uhlobo lwekhalane oluyingxaki kwindawo yakho ikusalonto ekubeni zeziphi inhlobo zezifo omawuzilindele kule ndawo yakho ngoba ikhalane ngalinye linezifo elizanazo ililo lilodwa yiloo nto funeka uyazi noba okay ukuba ndinohlobo lwekhalane nazi izifo mandizijonge ukuba ndinizinhlobo zimbini okanye zintathu zeziphi izifo emandizilindele ngokokwazi inhlobo zamakhalane endinazo kule ndawo ndikuyo so ukuba awulazi uhlobo lwekhalane ithi loo nto nohlobo lwesifo olukhona kuloo ngingqi ukuyo awuzokulazi and ndifuna ke msasazi siyithethe into ethi sinento okanye make ndithi msasazi ndinento endiyikhuthaze kakhulu emafameni esithi yi-first aid medication kit box ndiyenza lifutshane lagama ndithi yi-farm kit B. Yes. Le first aid medication kit box yile ithi zintoni emandiqiniseke into yoba ndihleli ndinazo apha kwam kula bhokisi yam yokugcina amayeza ngoba ukuthi gqi kwesifo funeke ndibalekele kula bhokisi yam yokugcina amayeza kunoba ndibalekele ekubeni ndisawufuna imali ndibalekele ekubeni ndisazoya edorophini isifo asimanga sona uba ungumfama oyaziyo imfuyo into kokuba kulapha imali yakho ilele khona ngalo lonke ixesha ezazikrweqe ezantonga bendithethe ngazo ekuqaleni uhlala uready ngoba uba awukho uready ungulo usazofuna imali ungulo uzawuthi noba imali unayo kusafuneka uyokhangela iyeza edorophini isifo ezininzi ziyakhawulezisa msasazi uzawuthi ubuye edorophini ibe seyifile okanye ubuye edorophini seyingaphaya kokokuba ungakwazi ukuyinceda so le first aid medication kit box okanye le bhokisi inoncedo lokuqala xa kuvela ingxaki ikuxhobisela into kokuba kwangoku suka kwangoku ungqale kuyo uncede imfuyo yakho kunoba uthathe ithuba ukuyinceda loo nto uzawulahlekelwa kakhulu so eli ke ixesha sikulo kukho ke idip ekufuneka siqiniseke into yoba sinazo esiqinisekileyo into yoba la makhalane siyawalwa ngazo ndisaya kwizifo esithi nasi ke isifo omawusilindele sona esi sifo ungasilwa kanjani but okwangoku sisathetha ngamakhalane msasazi yes now uba singathatha ke umzekelo phambi koba ndithethe ngediphu msasazi ubuya kwezi ndawo zinebhosis kakhulu ingakumbi ezindawo zomileyo ndiza kwenza umzekelo ngeveckless ngenza umzekelo ngeveckless ekhaya uhambe unyuke uyoqabela koMastex Spray uyaqonda ubethe koMatakastad zezindawo ufika nengca awuyiboni kakuhle yeke into yoba ngexesha ingca ungayiboni kakuhle kodwa uzofika inkomo zintle kakhulu because kaloku laa ngca yile sithi yingca etyebileyo noxa ingabonakali kodwa loo ntwana ziyifumanayo ityebe kakhulu i-sweetfeld but eza ndawo msasazi nekhalane libizwa ngoba i-bosslace yes now lela khalane ke lenza ukuyeka komzimba ufika igushilele pha iphilile kodwa iyekile ayikwazi ukuzenzela kwanto ngamanye amazwi i-paralyzed ngenxa yela khalane so funeka uyazi ndoba ndikulo mhlaba nali khalane bandilindele ngoko ke leli phiyeza mandihlale ndinalo uqinisekisa uba elikhalane ale ndibulaleli imfuyo yam mise uxolo ngokuqhawula ndibona umyalezo ongenayo apha kule nto uyithetha ndiyaqonda bangaba iyawukhawulelana nawe uyabuza ke lo umphulaphuli bangaba ibaluleke kangakanani bangaba imfuyo yakho onayo uyazi kale bangaba uyithathe phi uthi umzekelo ndithenge igusha Stax Spray ndiyayizisa engqo so ibaluleke kangakanani uqala uyazi indawo oyithenge kuyo imfuyo kuloo ndawo uye wabe kanti uyithenga kuyo uyizise kwenye indawo ngokohlobo lwayo andiyalobuya sasazi ndiyiva kakuhle kakhulu okay and ngumbuzo obalo ungena ngqo kule ndawo ndikuyo msasazi into ethi apho uthenga khona imfuyo yazi into yoba
loluphi uhlobo lwekhalane olukhona kulaa ndawo zithenga kuyo, zeziphi izifo ezikhona kulaa ndawo uyithenga kuyo, loluphi uhlobo lwengca olukhona kulaa ndawo uyithenga kuyo, zintoni ebesezenziwe njengokugonywa okanye ukuthintelwa obekwenziwe kulaa ndawo bezikuyo. Loo mbali inkcukacha ibaluleke kakhulu msasazi. Kuphinde kubaluleke nento ethi kule ndawo ndikuyo ke ngoku, ingaba olohlobo lwekhalane belukhona phaa lukhona? Okanye ndinohlobo lutsha lwekhalane kule ndawo ndizizisa kuyo? Ingaba ezazifo bezikhona phaa zikhona kule ndawo ndikuyo? Okanye ndizizisa kwindawo ezifo ezizezinye ezingaziwayo ngumzimba wezinkomo ndizizisa apha? Uyaqonda msasazi? Loluphi uhlobo lwekhalane endinalo? Loo nto ikuncedisa ekubeni ke msasazi, Yes. Uyazi into kokuba lo mzimba uliqhelile likhalane ngoba belikhona kwakulaa ndawo lenkomo ibikuyo, ngoko ke alinawukhawuleze liwenze umonakalo. Lo mzimba ufika kwikhalane elingawazi kwalona, ngoko ke zingathi zifika ungapheli neveki zife zonke, ngoba kaloku le nto ingumzimba msasazi. Yes. Inezinto esizibiza ngoba ngamajoni omzimba. Amajoni omzimba ayayifunda intsholongwane leyo yenza isifo, abe namaqhinga ke ngoku okuqubisana nayo. Kodwa ukuba amajoni omzimba akayazi le ntsholongwane and ivele ifike engekayifundi, Yes. kulula into yoba laa ntsholongwane ivele ingene emzimbeni izenzele unothanda ibulale ngokukhawuleza imfuyo yakho. So ndizama ukuthi ke msasazi kubaluleke kakhulu lo mbuzo siwubuzwa ngumfama. Yes. Now bendisangena ke msasazi kule nto idibene nezintlobo zamakhalane. Now kukho ikhalane elithanda kakhulu ingakumbi ezindawo zishushu msasazi. Olu hlobo lekhalane ufika lunomlomo omde and alilinyanga uhlobo olukule family, uzofika ekhona la amzimba umabalabala. Xa libizwa ngamafama kowethu kuthiwa likhalane lika school party, kwezinye indawo kuthiwa indlanga, emampondweni bathi nguqwela gqibe, ngolwasemzini ulwimi bathi yi-bond tick. Elakhalane msasazi liyingozi kakhulu, lilo eli lenza isifo esisibiza ngokuba ngumkhondo, heart water msasazi. Lilo eli lenza imizimba ibedlakadlaka ngamanxeba. Alright. Ngicela siye kodwa. uDignity Tombstones ligama elithembekileyo kwiintsapho kulo lonke laseMpuma Koloni ngexesha elinzima ebomini. Onke amatye ethu abalasele njengombulelo osisikhumbuzo kwabo bangasekhoyo. Sihloniphe abathandekayo bakho ngomgaqo angapho nangenceba, nokuba ulungele ukuthatha inyathelo elilandelayo okanye ufuna nje isikhokelo, sikhona ukuze sikuncede. Ndwendwela naliphi na igatya lethu ukuze ufumane uncedo lobuchule unye nenkonzo eyenziwe ngokwezidingo zakho. KuKomani sifumaneka e31 Komani Street okanye sitsayele umnxeba ku-064 523 7963 naseLadyfrey e85 Mpangele Street eMnxebeni ngu-064 547 9145. Sikhona nase-Alwal North eShop 1B Bridgegate Shopping Centre, CO Robinson and Alwal Street eMnxebeni. Sifumaneka ku-061 549 4379. Masihambe kunye koluhambo lobomi. Dignity Tombstones, sihlonipha ubomi, sakha ilifa. Mzansi, we are extra. We love an extra piece of meat in Mtambini. Have you seen us in the comment section? An extra! And the sharing we do with our besties, from data to secrets. If you love the extra spice of life, there's an extraordinary plan for you. Get the 3 gig Red Core SIM only for only $279 per month. Includes 100 minutes, extra value with 30 gigs data, free Spotify, View, Prime Video mobile subscriptions, and more on us. Available online and in store. T's and C's apply. Better together. Vodacom. Nilifumene nam
elicham labakwaConja. Icham, ewe icham apha kwaConja, uConja Funerals uye wasipha icham lokujoyina uConja sibe ngamalungu emva kwenyanga ezine kuphela ukusuka kwiminyaka eyi-65 ubuhla. Masibulele kuni nonke ngokulisebenzisa eli phulo lika-August. Kodwa sithi masiphinde siniphe le nyanga kaSeptemba ukuze abaphoswe ngu-August bayifumane i-birthday special yethu. Sifumane kwezi nombolo: Cala Office 083 751 6366, Lady Frey Office 063 5274 119. Conja Funerals. Sinawe enkumbini okuyo. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enamaxabiso ancamisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki somashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku sales@vukanifm.org. Right, yeah, imizuzu masenze ibe 29 ibethile pha intsimbi yesixhenxe. Siyaqhubeka ke ayohlukanga kakhulu ke itopic esikuyo netopic yakwiveki epheleyo. Sithetha ngezifo ezibetha imfuyo ngeli xesha lokuqala ukuya ekupheleni konyaka. Khabam maliphinde ndikunike ungene tata. Ndiyabulela kakhulu Ntsundu. Besisathetha ke ngendlanga sisithi Yes. lolu hlobo lwekhalane olwenza isikhumba senkomo sibe dlakadlaka kubekho izilonda. Ingakumbi phaya ngasemva kulandawo inkomo izithuma ngokuthi iziphungule Yes. itoilet okanye ichama ngayo ukwehla uyotshona ngaphansi kuya emabeleni. Ingakumbi ke negusha ngokunjalo ideski yokudlakaza isifuba igusha nebhokhwe olhlobo lwekhalane. Elikhalane ke lithanda kakhulu ezindawo zishushu kakhulu, ligcwele pha phezu kolwandle, ligcwele nalapha nalapha komacala ngcobo, ingakumbi kwezi ndawo zinobushushu kakhulu. West kona ubuyotshona kwiindawo ezinjengonxelesa phaya eTsomo Msasazi, kulapho ufika ligqiba khona imfuyo. Elikhalane ke akufunekanga ulithathe kancinci, liyifemelenye nalamakhalane ufika ebubomvu umzimba, kodwa imilenze lofika ingathi inamabalabala, okanye libumdaka umzimba kodwa imilenze ibomvu. Now onke lo makhalane anomlomo omde ayenza le ngxaki emzimbeni ngolona hlobo. Kubekho ikhalane elimdaka elibizwa yi-brown ear tick ngokwalisemzini, lihlala ezindlebeni, lihlala ebusweni, liyazibulala indlebe. Ufika indlebe le inokopha okungayekiyo phaa ngaphakathi, igcwele amahlwili, kubekho ukunuka phaa ngaphakathi. Now ezinhlobo ke zamakhalane zinika ilahleko kakhulu. Uyobakho ikhalane elikhulu eliba grey ngokwebala, likwifemeli yalo lodwa ke elo, libizwa ngoba liqhizane okanye yi-blue tick. Elakhalane la kuba khona kwiloo ndawo kuyo lindela ingxaki yesifo inyongo lesifo umanzabomvu. So yiloo nto kubalulekile ke balazi ikhalane onalo kuba leliphi, ngoba lilo elikuxelelayo uba zeziphi izifo omawuzilindele, ngoko ke ngawaphi amayeza ngokwezifo omawuhlale ule ngawo. But ndifuna ke xa sithetha ngale first aid medication kit box, kukho ii-dips ezohlukeneyo ngokokusebenza kwizilwanyana nezohlukeneyo
ngokwendlela ezisebenza ngayo ndizawukhawulezisa ndizishwangathele Yes. ekufuneka umfuyi ekhethe A1 kuzo mayihlale ikhona kula first aid medication kit box ngokokumamela le ndlela icaciswe ngayo nokujonga imeko kulaa ndawo yena akuyo. Sizawuqala ke ngedrip ebiza ngoba yi-Supertrez 25%. Supertrez 25% yidip engena ezinkomeni, engena ezigusheni, engena ezibhokhweni. Yes. Supertrez 25 yidip ebulala lonke uhlobo lwekhalane, ingapheleli apho ibulale zonke inhlobo zentwala, nditsho nentwala ebomvu. I-Supertrez 25 ingapheleli apho ikubulalele ibhula nokhwekhwe ezinkomeni, ibhula ezigusheni, ibhula ezibhokhweni, ukhwekhwe ezinkomeni. La Supertrez 25 ingena kwezo zinto zonke. Yidip ke msasazi exutywa namanzi, yidip ekubalulekileyo into yoba umfama makayazi uba bubungakanani obuthini bedip kumanzi amangakanani. I-Supertrez 25 uba umzekelo sithatha i-1 milliliter yedip ingena kwi-1 liter yeyeza. So buyibambe ngolo hlobo uyachuleza kakhulu. Uyazi uba okay ukuba esi spray ndisibeleke emqolo Yes. yi-16 liters ithi loo nto uyawugalela i-15 milliliters ngoba uyawugalela i-16 milliliters ngoba kaloku le dip ithi ngelitha nganye yamanzi yi-1 milliliter yeyeza. Ithethe ukuthi ukuba ngaba la dip ziqupha kuyo inkomo yi-15,000 liters ukugcwala, funeke kugalelwe i-15 liters iyeza eliyi-Supertrez 25. Yes. But ke lo milinganiselo kuxa sithetha ngenkomo ngoba ubuthetha ngegusha nebhokhwe ezinobaboya bumka namanzi amaninzi, ithi ke ngoku yi-1 liter ye-Supertrez 25 kwi-750 liters yamanzi. 1 liter yedip eyi-Supertrez 25 kwi-750 liters yamanzi ukuba uzawudipha ile nto igusha nebhokhwe. Le dip ke into endiyithanda ngayo msasazi yidip ekwaziyo ukumthethelela urhulumente ngokuba kaloku kukho izilwanyana zendalo intaka ekufuneka uqiniseke uba lo dip uyisebenzisayo ayiziyobulala izidalwa ezikamdali zingenzanga nto bekungekho yomfuneko uba mazibulawe. Kaloku ezi ntaka ezinye zazo ziphila ngokutyala amakhalane phaa ezinkomeni, fika zihleli phaa emqolo ezinkomeni. Wakuzidipha kanti loo dip ayinabuhlobo nezo zilwanyana, nezo ntaka, izibetha izibulale zonke. Supertrez 25 inobudlelwane obuhle kakhulu nentaka, so ayizibulali iintaka okanye izidalwa ezidalwe ngumdali. Umzekelo isenothi kanti le dip njengoba igalelwe phaa entsikeni edipini apho ziqubha khona inkomo, kwakufika imvula iza kuyithutha yoyingenisa emlanjeni, kungafa zonke intlanzi namasele ukuba lo dip ayinabudlelwane nendalo. So i-Supertrez 25 noba ingaququluseka iyotshona emlanjeni ayinakuwabulala amasele, ayinakuzibulala intlanzi phaya ngoba inobudlelwane nendalo. Indlela elungiswe ngayo yona ingqala ngqo ekubulaleni ezinto besendizibale phaa ngasentla ndisithi ibulala zona. Idip eyenye ongakhetha kuyo yi-Supertrez 125 this time. Njengoba besithetha nge-Supertrez 25 kukho i-Supertrez 125 yona yeyenkomo qha msasazi, ayingeni ezigusheni, ayingeni ezibhokhweni. Yes. And yona awuyifaki kulaa dip zizawuqupha kuyo, igalelwa kwezazigubhu ukwazi uspreya kuzo inkomo, okanye kulaa race inkomo zingena ngaphantsi ifufuze yona izibethe zibe manzi inkomo. Ngamanye amazwi si-spray dip esi i-Supertrez 125 iyeyenkomo kuphela, and funeke siyazi into yoba yona ibulala kwahlobo lwekhalane, ingapheleli apho ikubulalele iintlobo zenantsika zentwala, kodwa ke kwintwala ibulala kakhulu ezi ezibizwa ngokuba ziyafunxa, not ezi zityayo.
ngamanye amazwi intwala ebomvu iSupertrez 125 ayibulali kodwa ezinye intwala ezi iyazibulala iSupertrez 125. Xa uyigalela ke yona ugalela i2 liter kwi1000 liters yamanzi. Ithetha ukuthi iliter eyi1 uya kuyigalela kwi500 liters yamanzi. Sindenza umzekelo. Sibe nedip ebizwa ngoba iBantic. IBantic siyakhumbula ke amafama zonke ezidip ndizibizayo zidip ezixutywa namanzi. IBantic nayo yona ngokunokwayo ixutywa namanzi, and iBantic ibetha zonke intlobo zamakhalane, ibetha zonke intlobo zezibawu, ibetha zonke intlobo zempukane, iyokubethela nentwala iBantic. IBantic xa uyixuba yona ngu-1.5 liters kwi1000 liters yamanzi. 1.5 liters kwi1000 liters yamanzi. Now ithethe ukuthi uba wena usebenza esaspray sibelekwayo yi15 milliliters kwi10 liters yamanzi. 15 milliliters kwi10 liters yamanzi. Le Bantic ke uyakwazi ke uyigalela nakweza dip inkomo zifike ziqubhe kuyo. Kulapho ke ngoku pha kula dip inkulu inkomo ziqubha kuyo yi3 liters nge1000 liters yamanzi. 3 liters idip eBantic nge1000 liters nganye yamanzi. Ithetha ukuthi yi1.5 liters kwi500 liters eyidip, I mean engamanzi. 1.5 idip, 1.5 liters idip kwi500 liters yamanzi ngokwedip leza uqubha kuyo. Xhomekeka ke uzawubalela ke ngoku usebenze lo mlinge ujonge into yoba wena amanzi agcwalisa la dip athini. Siphinde kwakhona msasazi sibalule idip ebizwa ngoba yiMaxiSipe. MaxiSipe 20%, MaxiSipe 20%. Wena ufuye amahashi siyothatha eza dip ziziBantic neSupertrez 125 neSupertrez 25. Amahashi akuzange kwenziwe vavanyo emahashini ngokwezo dip, and ukuba ungayisebenzisa lo mayeza ukwi-risk okanye ukwithuba loba ungawabona esifa amahashi ngoba zange kwenziwe hlolo ngokweza dip. Ukanti idip ehlolisisiweyo yabonwa iyeyona iwafanele kakhulu amahashi yiMaxiSipe. Le MaxiSipe ke ayidip amahashi kuphela, iyangena nasezinkomeni. Kodwa ke nguyona xa uyixuba yi1 liter yeMaxiSipe kwi1000 liters yamanzi. Ithetha ukuthi ihalf yeliter yeMaxiSipe uyigalela kwi500 liters yamanzi. Senza umzekelo. Ukanti bunezi spray zibelekwayo ezazigubhu zibelekwayo nge10 liter yamanzi ugalela 10 milliliters yedip eyiMaxiSipe. Ibulala lonke uhlobo lwekhalane nayo ehashini, ibulala lonke uhlobo lwekhalane ezinkomeni. Sibe nedip ke msasazi endizibiza uma zidip zamavila kodwa ezikusebenzela kakhulu zingaxutywa namanzi msasazi. Kunedip ebizwa ngoba yiAttila. IAttila phaya kuyo inezithako ezibini. Esinye isithako sijonge ukubulala zonke intlobo zamakhalane nentwala ngaphandle emzimbeni. Esinye isithako sihamba ngentunja zoboya phaya enkomeni ingene ngaphakathi iyokubulala intshulube, ingakumbi ezantshulube zimsundululu. So yidip egalelwa nje emqolo, yona ingaxutywanga namanzi msasazi. Kubekho idip ebizwa ngoba yiEctoshield. IEctoshield yidip engena ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni, and yidip nayo ezithako zibini. Esinye isithako sibulala intwala, sibulala amakhalane lonke uhlobo lwekhalane. Esinye isithako sona sibulala singqale ngqo kwizibawu nempukane. So iEctoshield kunceda ngolo hlobo ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni. Ithi ke yona xa uyixuba 10 milliliters zedip eEctoshield kubunzima obungu100 kilograms. Ndiyandithi ke noko ke imazi zenkomo zigalele emqolo u30 milliliters ngoba imazi zenkomo ziphaa ku300. Emithiyo ungayigalela u40 milliliters imazi yenkomo. Kodwa ke into ebalulekileyo lo mlinganiselo ugalelayo wohlule kabini, ugalele macala omqolo kodwa usuka ngqo ekorweni yentloko wehle ngentamo
wehle ngomqolo wonke uyotsho phezu komsila, kwelinye icala ihafu yala dip, kwelinye icala ihafu yala dip. Kubekho idip ebizwa ngoba yi-Maxipor. I-Maxipor yona ingena ezigusheni, ezibhokhweni, ezinkomeni, and ibulala lonke uhlobo lwentwala, nditsho nentwala ebomvu, ibulala lonke uhlobo lwekhalane ngaphandle kwezilwanyana sele ndizibalile. Nayo umlinganiselo uthi 10 milliliters kubunzima obu-100 kgs. So ithetha ukuthi la mlinganiselo besiwubala ngokwe-Attila ngumlinganiselo mnye nalo mlinganiselo siwubala kwi-Maxipor. Msasazi, bendifuna ke ukugxila kakhulu namhlanje kule nto idibene namakhalane, kodwa ke ndifuna ke sithi vavava esasifo kuthiwa yingqakaqha esizawuba yingxaki kakhulu ngoku ezinkomeni. Ingqakaqha ke emafama sesasifo ngolwasemzini kuthiwa yi-lumpy skin. Esi sifo kakhulu senziwa yintsholongwane eluhlobo lwakwa-virus. Siyawukhumbula ke sonke isifo esenziwa lolu hlobo lwentsholongwane asinyangwa sasazi, koko siyathintelwa. Now le ntsholongwane ke ihlasela kakhulu iinkomo neenkomo zasendle, ingakumbi ezanto sizibiza ngoba zibuffalo. Ewe, ayithethi ukuthi zisindile nezinye ezetyisayo izilwanyana, kodwa kakhulu imandla ezinkomeni nezo zilwanyana kuthiwa zinyathi, Yes. zibuffalo. Esi sifo ke sizibalulekisa ngokokuba umzimba lo uba neendundumana okanye amaqhunyana athe saa umzimba lo. Yeyona ndlela ke osibona ngayo, uyawubona ezo ndundumana ziphakamileyo ziphakamise uboya ongacimba kwa makhalane ngaphantsi, kanti kukho la maqhunyana aphaya ngaphantsi koboya. Maqhunyana lawo akhawuleze agqabhuke, kuphume ububofu obumhlophe, kuqale kuvele izilonda ezihlwayeleke umzimba lo. Yile nto ke sithi yingqakaqha. Kakhulu ke zithi sa apha emzimbeni, kodwa zibakho mandla ingakumbi nakwezi indawo phaya ngasemva kulaa ndawo inkomo ithoyiletha ngayo, kulaa ndawo ichama ngayo, ukwehla uyotshona emabeleni. Zezona ndawo ifike ihlale idlakaze khona esi sifo. Ewe, zikhona ezinye impawu oya kusiqaphela ngazo sekungekho sewudlula kule ngxaki yokokuba ubona ezindundumana. Iingxaki ezinjengezi, le nkomo iba nobushushu obuphezulu, le nkomo iyanyaba, iyonqena ukuhamba, uyofika ime ndaweninye, ayifuni kuhamba. Le nkomo ikhawuleze yehle kakhulu emzimbeni, iqala ke ibe namaqhuma amakhulu, ingakumbi kwindlathi eziya okanye phaya ekupheleni kwesisu ungena esinqeni busiya pha emilenzeni, kubekho amaqhuma amakhulu aphaya. Yindlela ke esi sifo esizibonakalisa ngayo. Sisasazwa ke eyona nto isenza sinabe esi sifo, sinatyiswa ukuba loo nkomo ibinye kuloo lali, kuba iimpukane, iingcongconi, amakhalane ayahambelana ngokwelali wona. Inkomo iyawathutha iyowathi di edlelweni, iinkomo zibe ninzi nezisuka kwilali engaphesheya zitya dlelweni linye. Iqale ke ngoku le nto yesi sifo ibe iyanaba. Iingcongconi zihamba ngomoya, iimpukane zibhabhazela zithi saa zigqibe ilali ngelali. Impukane ethe yafikelela kwinkomo enesi sifo iqulatha la ntsholongwane ngokomzimba wayo, isitya itshica laa ncindi inalaa ntsholongwane. Eso sifo eso silwanyana ibifikelele kuso, ifika isosulele. Esi sifo ke msasazi sinika ilahleko kakhulu kubafuyi. Iinkomo ezimithiyo ziyawalahla amathole ngenxa yoba bushushu buphezulu kakhulu, ngenxa yezantlungu laa nkomo iphantsi kwazo. Iinkomo ebezingekayithathi inkunzi azibisayithatha xa bezifikelwe sesi sifo kulo nyaka. Iinkomo ezivelisa ubisi, ubisi luyaphela tu, luyoma. Ithetha ukuthi amathole alamba ngexesha oonina bekhona kwakufika esi sifo, ngoba ubisi imveliso eveliswa ngunina walo yehla kakhulu msasazi. Ixabiso lenyama, umgangatho uyaphela, ingakumbi kwinkomo
ephethwe sesifo ngoba iyabhitya msasazi ithetha ukuthi ayalahleka amanqathe iqala ingabi inkomo ongathi uzidla ngayo ungumfama xa iphethwe sesisifo. Esi sifo ke uba ungumvelisi wezikhumba libala awungeke uthengise kawuthengisa ngoba zidlakadlaka zinalamanxeba kaloku aphethwe yile ntsholongwane. But into ebalulekileyo msasazi into ethi esi sifo siyathintelwa ngeli xesha ingekaqali le ngxaki lixesha ufanele uqiniseke uba iinkomo zakho zithintelwe. Bakhona ke othintela abafumanekayo isenoba yiLumpyvax okanye isenoba yiLumpy Skin Vaccine from OBP. Okwangoku kukho abo othintela abathintela esi sifo ezinkomeni. Sikhumbule ke amafama awusukumi ngeli xesha sezigula kube mnca uyokhangela uthintela usukuma zingekaguli kwazona uqalise ukuzithintela ngenjongo zoba xa le ntsholongwane ifikiswa zezaa zinto besithe ziyasinabisa esi sifo ifike umzimba sele ukwazi ukumelana nokulwa nale ntsholongwane wona ngokunokwawo. Ewe sitshilo ke msasazi sathi esi sifo asinyangeki kodwa eyona nto ibulala inkomo kakhulu igonongenelela bezinye intsholongwane ezingenelela kuba kuvuleke la manxeba zingene ezaa ntsholongwane phaa zigqobho zemzimbeni ziyokwenza umonakalo. Kuba laa nkomo ibiphantsi koxinzelelo lwasengqondweni yenze loo nto amajoni omzimba asilele ukwenza umsebenzi wawo. Ithetha ukuthi ke kuvuleke igeyiji yokuba nayiphi intsholongwane esondeleyo kule nkomo ifika ingene lula ngoba lo mzimba awugadwanga, amajoni afile okanye amajoni amathile okanye amajoni ngawabiza ngoba aphelelwe ngamandla. So yiloo nto sithi kuvulwe igeyiti. So kubalulekile ke into yoba vala igeyiti ukwenzela into yoba ngokwenza ezinye izinto ezikhulisa amandla kumajoni omzimba zibe nezintsholongwane zingakwazanga ukungena nesezingenile ube uzibulele. So ukusebenzisa iMaxetet 13,5 ingakumbi kule nkomo besekunzima kakhulu seyime ndaweninye iMaxetet 13,5 oyitofa iintsuku zibe 3 zilandelelana yona ibulala ivala igate for unongenelela. IBicobolic oyitofa kube kanye okanye iMaxibico endaweni kweBicobolic iyenza le nkomo ibuyelwe ngamandla ngoba ivuselela amandla kumajoni omzimba. Iyenza le nkomo icacele ukutya, iyenza le nkomo isisu esiya sayo sikwazi ukubuyela ekusebenzeni ngokungamandla. I-Easy Graze msasazi siyikhuthaza kakhulu because kwakufika le ntsholongwane kufakwa ezarhorho ziphanga phakathi esiswini ezimsebenzi wazo ikukusila ukutya okanye ziphelelwa ngamandla. So i-Easy Graze ivuselela amandla kweza zinambuzane zisila ukutya obekutyiwe yile nkomo zikuguqule okwakutya kube kwimo yokuba kukwazi ukufunxeka emzimbeni zikwazi ukugcwala ke ngoku izondlo mzimba emzimbeni. So ukuba ezazi zinambuzane awuzilungiselelanga ngokuthi usebenzise i-Easy Graze neMaxibico or Bicobolic ingathi ngelixesha lenkomo ubuyivalile igate ngokwentsholongwane ife ngenxa yokulamba, ngenxa yoba ingakucacelanga ukutya, ngenxa yoba ezazinambuzane zingekho semandleni ukusila ukutya. Complex Forte ibaluleke kakhulu kuloo nkomo ukuncedisana nokokuba olaxinzelelo lwasengqondweni malibuye umva. Kwananjalo msasazi kubalulekile into yoba siyazi into yoba yiMaxetet 13,5 kule seyiphelelwe sele ingasakwazi ukuhamba. Ukanti kule uyibona noko isakwazi ukuyotya yiMaxetet le ino-LA isenoba ngu-23 isenoba yiMaxetet LA leyo unayo uyisebenzise. Singayishinga semva iDisprin encedisa kakhulu ekuthomalaliseni ubushushu bomzimba. Zipilisi ezimbini ila Disprin kwiphepha elibomvu iyancedisa kakhulu ekuthomalaliseni intlungu nomzimba. So le ntlanganisela yalamayeza iyenza inkomo yakho uyibone uyifumana kunoba ibe iyakulahleka ngokuthi unike lamandla sithetha ngayo, ngokuthi uvale abanongenelela, ngokuthi ucacise zicacele ukutya, ngokuthi wenze ingca ityeke ngala Easy Graze. Msasazi besitheke sawumane sicaphula nakwiveke zayo sawuqhubeleka nezi zifo zingxaki ngeli xesha
ndicima make sime apho sithathe imibuzo kweli thutyana lishiyekileyo. Alright, yeah, masive kweli cala. Molweni. Molo wethu Absa, ndicela le ngoma Besiya ku-Absa le ayezi kuthi mphulaphuli ke ungasibambe emnxebeni 072 514 5381 kunjalo sibambe pha ku-WhatsApp 0738491740. Lo mphulaphuli ndicela umlinganiselo we-Attila egusheni utsho umbuzo walo omphulaphuli kweli cala. Ungangena ke mphulaphuli sikulindile kwelo cala. Masibe siphendula lo mhlobo ufuna umlinganiselo we-Attila egusheni. I-Attila msasazi igalela kwindawo esixhenxe ezizezi enhloko ekhwapheni embhonweni emphakathweni phansi komsila qaba nje kancinci ukungqala ngqo kwindawo nganye ngokomlinganiselo 1.5 milliliters kwindawo nganye 1.5 milliliters kwindawo nganye ezigusheni ezindala nasezibhukwini. Ndiyandithi ke ematakaneni ungathatha noba yila toothbrush yamazinyo eseyindala engasoze iphinde besasetyenziswa kwayona, yes, engazuphinde isondele futhi kwasendlini, ibe yiyo obrusha ngayo kwezi ndawo zisixhenxe ndizibalileyo ematakaneni. Yeah, alright, masiphinde ke sijonge 0725145381 masive ke kweli cala umphulaphuli ngene sithini yena. Molweni. Awubetha mnqongo zonto zitshaba ndihani khona ndinimamele lo ncitshana wawunqetho dokotela omkhulu betha ku. Alright, kuba umgcina pha inkosi Kyopho, siyabulela wena. Ukhona ongenileyo kwecala uthi uba uncetho ngicela andincede uba uncetho ndicela andincede zeziphi izinto ekumele bangaba ndizenze inkunzi yam yegusha ayifuni udibana ya ndiyaqonda befuna ukutsho kodwa ke inoba ke ayifuni udibana kwakunye nemazi, ya noba utsho pha egqibeleni ayifuni udibana yaphelela apho. Bawuncede noba uthi ayifuni udibana nemazi noba yintoni, iba khona imeko njani? Msasazi, kakhulu eyona nto isibethayo singamafama sisondlo yokuqala. Okay, ndingakunika eliyeza ndiza kunika lona elenza inkunzi mayirhale ngokumandla, elenza imazi mazirhale ngokumandla, kodwa lisebenza ngokumandla ukuba ukutya kukhona. So yiloo nto ke sikhuthaza into kokuba xa sekushiyeka iinyanga ezintathu phambi koba inkunzi nemazi zidibane, yes, qinisekisa uba uyagxila kakhulu ekondleni nge-herbivore all in one okanye iLemben Ewelic. Ze xa sekushiyeke inyanga enye zidibane utofe inkunzi nemazi nge-complex A&E yegusha nebhokhwe. Ukanti ba ibizinkomo ezikukho le ngxaki usebenzisa i-complex A&E yenkomo msasazi. Le complex A&E kwimazi zegusha uyitofa u3.5 milliliters phantsi kofele emveni kwegxalaba. Le complex A&E yile yenza inkunzi mayibe semandleni, yile yenza imazi mayibe semandleni, zirhalelane msasazi make ndibeke ngolo hlobo. Yile yenza ubudoda mabube semandleni, the sperm. Inkunzi ingaqabela emazini kodwa uba ubudoda abuphilanga abunamandla bungangayufika esibelekweni. So yenza ubudoda bube namandla ukuhamba ukuya esibelekweni. Kwayona le complex A&E yenza iqanda okanye amaqanda makakhawuleze avuthwe ukulindela ubudoda, the sperm. Uyaqonda? So ukufaka le complex A&E ufake isondlo uncedisa iqanda okanye amaqanda unyusela amathuba wokokuba makungabikho nanye imazi engayithathanga inkunzi, unyusela amathuba ba namawele abe ungawafumana msasazi. Okay. Sithi amathuba kungathi uncedo wayethe once wenze zizofumana amawele, Yeah. but amathuba akhona. and lo mathuba msasazi ndingayitsho into ethi ezi zinto asizincokoli nje amafama angamangqina into koba kuleni minyaka sihleli sifundisana kule radio msasazi yenze loo nto nabangazange bawolama
amawele egusha msasazi babe bawafumene nabangazange bawalama amawele amathathu ebhokhwe ibe iyenzeka loo nto msasazi. Kukumfama ondixelela into yoba yena eyakhe ibizela amawele amathathu kunyaka opheleyo izela amawele amane kulo nyaka. So ukubonakalisa uba ezi zinto sizenzayo imveliso izinga layo linyukele ngasentla msasazi. So ndizama ukuthi la complex A&E umsebenzi wayo mkhulu kakhulu. Qiniseka bintshulube uyazibulala ngokuthi usebenzise i-Ovidose 4 okanye i-Dorajet okanye zombini kodwa ushiyanisa i-21 days enye nenye mandisho kantele kukutya i-complex A&E, Ovidose 4, i-Dorajet. Alright. Koleni. Ndibulise msasazi, ndibulise lapho kuba uncitshana. Mna bendirhalela nje ukubuza msasazi into yokokubana iigusha ezi kule nto inobhula ndithuke sekumva iigusha zam sezisule. Okokuqala mandiqande nguSive Gweve Monfrey, iigusha zam ndothuke sekumva sezinobhula kakhulu ngoku heyi loyala ndazitofa nge-Ivermex AD3E plus AD3E ndaziphinda futhi emva kwe-7 days ndaphinda ndasebenzisa ne-Attila kodwa lomelele olubhula. Ndirhala ukutshekisha into yoba ndingaqhubekeka na ndiphinde ndizihlabe ngenantsika nge-Ivermex. Enkosi ke msasazi. Alright. Enkosi. Bawuncitshana. Ntsundu ngelithi into endiya kuyicebisa ngoku kumfama makayitshintshe la Ivermex plus AD3E asebenzise i-Dorajet ayisebenzise ngaxesha linye ne-Attila and umlinganiselo we-Dorajet imazi azitofe u-1.5 milliliters, amatakane awatofe u-1 milliliters, inkunzi azitofe u-2 milliliters emveni kwegxalaba phantsi kofele. Kwananjalo asebenzise la Attila asebenze ngexesha elinye angalindi athi hayi ndizawulandelisa nge-Attila ngeli xesha igqitya utofa nge-Dorajet mayifumane i-Attila yayo ngokukhawuleza. And kwananjalo xa sele zikulaa meko ndingayikhuthaza i-Bicobolic nayo makancedise ngayo so that zingehli ekucaceleni ukutya msasazi. Yeah. Alright. Masishiye Mr. Nxetho inombolo ingakumbi ezaka-Chiron abantu abaqondayo bangaba bafuna udibana nani. Ndiyabulela kakhulu Ntsundu. Umzi waseChiron ufumaneka kwezi namba apho uzofumana khona uNgcitshana, uNkwenkwezana, uMeva Mhlophe 079 427 2104. Mandiphinde 079 427 2104. Eyesibini 081 028 1130. Mandiphinde 081 028 1130. Zombini ke mfama ezi namba zinaye uWhatsApp. Ukuba wena awukangeni kule mpucuko amanye amafama sekuyo yesikolo esisiqhuba kuWhatsApp apho sinika imfundiso usuku nosuku apha phakathi evekini apho ufumana ingxoxo yamafama enikezelana ngolwazi encediswa ke sithi uya kwenye yezafowuni xa ufuna ungena kweso sikolo ubhala nje igama lakho, in fact yona nto sifuna yifani yakho, yifowuni number yakho uyibhale pha, yidorobhu okuyo uthi WhatsApp. Once kungene lo message inegama in fact inefani yakho, inefone number, inedorobhu ino-WhatsApp, sendiyazi uba mandikufake kweyiphi igroup and wenza isicelo ngolo hlobo soba ucela into yoba nawe mawungashiyeki so that nawe uzokwazi ukuqhayisa ufane namanye amafama. Msasazi ndiyabulela kakhulu ngeli xesha. Ndibulela kakhulu kumafama athe asiphulaphula endiwaziyo into yoba ayayazi uba qho ngemivulo sizawaphakela. Nkosi Ntsundu. Nkosi tata masibulele. Well, selibethile intsimbi yesibhozo masiweleke siye kwinkqubo yamasiko nezithethe.
It's got